masih sangat luar biasa, masih bersama Blitar Audio dan juga para bidadari bidadari tinggu sekalian. Memang sangat luar biasa, walaupun keringat dingin sudah mengucur membanjiri bumi, akan tetapi masih tetap bersemangat demi terhiburnya para penonton yang pada saat ini sedang menyaksikan Anda. Ribuan pasang mata tentunya telah menyaksikan Anda dan masih dalam rangka bersih desa. Dan dari Jadi Kota Salamrejo yang ke-153, kami warga masyarakat Salamrejo khususnya dari RT 2 RW 2 bersama Blitar Audio untuk perform kembali di hadapan ribuan pasang mata yang pada saat ini para penonton yang telah menyumat Kota Salamrejo sebagai lautan manusia. Nah, semangat kalian Mbak Cindy, ini sebagai bukti nyata bahwasanya rasa cinta Anda terhadap bumi Salamrejo tercinta ini sudah kalian buktikan dengan bersemangat untuk selalu dan selalu bergoyang. Kalian tadi sudah ada 3 jam lebih goyang tanpa henti. Tentunya perlu istirahat sejenak barangkali untuk menghilang nafas sebentar, sambil tolong sabar barisannya ditoto, karena sekali lagi keindahan Anda berjoget ini tidak hanya dituntut gerakan-gerakan kalian atau tapi jarak Anda ini harus ditata kembali. Dan juga dari pasukan Kedai Putih, mana suaramu pasukan Kedai Putih? Masih tetap bersemangat. Ayo nih ngono Kedai Putih. Tetap jaga kondusif agar jangan sampai aduh para penonton. Ya, bagaimana Mbak Cindy? Kali ini dari warga kami RT 2 RW 2 masih tetap begitu bersemangat untuk menampilkan kembali sebuah perform yang memang sengaja kami datangkan untuk kalian semuanya. Pandot, iya Pandot untuk Blitar Audio